Hi ma'am, ngasidi inaunupi luhongbagi fam thaba chattoinebako. Luhongbasu chattoine fam thaba chatnaba. Luhongbam yaure akhoi chatminagadaba inaunupi singa iche inamma hoiga thokminare hauzik. Aidi punsigi ahanbane chatlise fam thaba. Saya dah hap ya teman. Kita. Hai tu. Barang sa hai tu. Hai. Nupa mayum yaure fam tharaga luhongba chatnaba amu akhoi halaga ai nupaga mung luhongba mung lae aidi. 야, 너를 장무지 봐. 라. 공치가 장무지. 아이디. Luhongba loire ma'am. Yumda mo halage. Thank you for watching. Bye bye.